When the stars burn out and the strong winds come, I will lift my eyes to the rising sun. He is the Prince of Peace. He steadies my soul. I am His hands and feet. The whole world will know I'm a disciple of Christ. I will never leave Him. He is the truth and the life. He's the strength in my weakness. I will shine till the whole world sees. He's the light that will set us free. Oh, I'm a disciple of Christ, a disciple of Christ, a disciple of Father God, we thank you for this beautiful morning. Bapa, kami bersyukur padamu, berterima kasih. We believe that you are present in our midst. We believe you are present in our midst. Kami percaya bahwa Engkau In ada our hadir midst. di tempat ini. Thank you, Holy Spirit. Terima kasih Roh Kudus. We really want to pay attention Kami benar-benar mau memperhatikan what you are saying, apa yang Kau katakan, what you want us to do. apa yang Kau ingin kami lakukan. Help us, Holy Spirit. Bantu kami, tolong kami. In Roh Kudus. 2026, Di tahun 2026, we are serious. kami serius. We really want to follow Jesus. Kami ingin mengikut Yesus. Thank you, Holy Spirit. Terima kasih Roh Kudus. Help us through the process, Bantu kami di dalam proses, even though it's not easy. walaupun itu tidak mudah. But your grace is sufficient for us. Tetapi kasih karuniamu cukup untuk In kami. Jesus' mighty name, Dalam nama Yesus yang all God's berkuasa, children say, semua jemaat Tuhan katakan, Amen. Have a seat. Okay. Shalom. Praise God. Praise God. puji Tuhan. Yeah, everybody is excited. Ya, semuanya bersuka cita. So remember, it's not about resolution only first week of the year. Jadi ini bukan cuma sekedar resolusi hanya untuk memenuhi setiap tahun ya. No. Bukan. We make commitment and decision. Kita membuat komitmen dan keputusan. We want to follow Jesus. Kami mau mengikut Tuhan. Have you decided to follow Him? Apakah Anda sudah memutuskan untuk mengikut Dia? Yes? Ya, Yes? Yeah. Because this yes and no is not like half yes, half no. itu bukan abu-abu ya, bukan ya dan tidak antara ya If you dan said tidak. yes, I have decided to follow Jesus, Ya, kalau Anda katakan ya, saya mau mengikut Yesus. follow Him. Ya, ikut Yesus. Who do we follow? Siapa yang kita ikuti? If we don't follow Jesus, who do Kalau we kita follow? tidak mengikut Yesus, siapa yang kita ikutin? Only Jesus. Hanya Yesus. He's the way, Dialah jalan, the truth, kebenaran, and the life. dan kehidupan. Yeah, we believe that everything comes from Him. Kita percaya bahwa segala sesuatu berasal darinya. Okay, so Rhema 2026, it says in Luke chapter 9 verse 23 says, Jadi Rema tahun 2026 di it says Lukas, in Luke chapter 9 verse 23, Lukas 9 ayat 23. if you want to follow me, Kalau engkau mau mengikut aku, you must deny yourself, engkau harus menyangkal diri, pick up the cross, memikul and follow salib, Him every day. dan mengikut Dia setiap hari. So deny yourself means Jadi menyangkal diri artinya no longer your selfish ambition, tidak lagi dipenuhi dengan ambisi pribadi, your ego, ego, and everything dan segala sesuatu that holds you back. yang menahan. Yeah, so that you can pick up the cross. Jadi Anda bisa memikul salib. When you pick up the cross, you Ketika take Anda the memikul risk. salib, Anda mengambil resiko. What risk do you take? Ya, resiko apa yang When Anda you ambil? do the word of God, Ketika Anda lakukan kehendak Tuhan, maybe your business not as much as those who are corrupted. ya mungkin bisnis Anda itu tidak
akan sebanyak yang korupsi ya. Or maybe you are not as popular as those who really legalize everything. Nah, mungkin Anda juga tidak populer seperti yang lain. But if you want to pick up the cross, it means you take the risk. Kalau Anda mau memikul salib itu artinya Anda mengambil resiko. When people hate you Ketika orang membencimu because you hold on to the word of God. karena engkau berpegang pada firman. Remember, I mentioned, don't let people hate you because of your attitude. Ingat, saya pernah ngomong ya, jangan biarkan orang itu membenci Anda karena kelakuan Anda sendiri. Because our action, because our words, Karena perkataan kita, And people perbuatan hate kita, dan orang membenci kita. we have to repent if that. Kita harus bertobat kalau Amen. kita seperti itu. Amin. If that's the case, we have to repent. Ya, kalau kita seperti itu, kita harus bertobat. But if people hate you because you are believer, Tapi kalau orang lain membencimu karena engkau orang percaya, yes, that's what ya, that's what God wants us. itu yang Tuhan kehendaki. Are you happy that when people hate you because you pray so much? Jadi apakah Anda tuh berbahagia kalau orang membenci Anda karena Anda tuh berdoa? Yeah. But of course, when you are in the workplace, of course, you don't say, okay, now I'm going to pray, and this is our office hours. Jadi harus lihat situasi ya. Jangan sampai di jam kantor tuh Anda pakai untuk doa, tidak kerja. Yeah. Aja. Unless during your lunch time. Nah, kecuali kalau waktu istirahat, waktu makan So there are siang. many cases. People during their lunch time, usually maybe their lunch time maybe half an hour, maybe 1 hour. They use half an hour to eat, half an hour quickly to read Bible or to do something. Nah, biasanya nih di jam maksi orang-orang menggunakan setengah waktunya buat makan siang, setengah waktunya buat baca Alkitab. The time is in your hands. Nah, waktu itu di tangan Anda. Isn't that true? Benar? Nobody will tell you what to do. It's you who decide. Ya, nggak akan ada yang ngomongin Anda harus ini, harus itu. Anda yang memutuskan. If your prayer time, your reading Bible time is so difficult to find early in the morning, Kalau Anda sulit untuk doa atau baca Alkitab di pagi hari, you can find the time maybe in the afternoon, maybe at night, according to your time schedule. Anda bisa aja ambil waktu di siang atau di malam, ya tergantung jadwal. As long as you make commitment. Ya, sepanjang Anda berkomitmen. Amen. Amin. Of course, if Tentu possible, morning. Ya, kalau memungkinkan pagi. Yeah. So morning person means like early in the morning you're already awake. Right? Nah, orang yang morning person itu artinya orang yang bangun pagi, bangun. Yeah. But my suggestion, of course, learn to wake up early morning. That's better for your health also. Ya. Tapi saran saya belajarlah untuk bangun pagi karena itu juga bagus untuk kesehatan. Amen. Because at night, that's your cell, the body, everything regenerates new cells. Ya, karena di malam hari itu badan kita ini meregenerasi sel. So if you at night still bergadang, Nah, kalau masih awake at night gitu, yeah, so it's not healthy for your body. itu tidak sehat untuk badan. Yeah, you can ask doctor. Ya, Anda bisa tanya aja ke Yeah, dokter. regenerate cells during midnight time. Ya, badan kita ini meregenerasi sel di malam hari. So that you pick up the cross, you really know this is what I want to do. Nah, kalau Anda memikul salib itu Anda benar-benar mengerti ini yang mau Anda Because lakukan. this is God's will for me. Karena ini adalah kehendak Tuhan Amen. atasku. Then you follow Jesus is automatically. Dan Anda mengikut Yesus secara otomatis. Amen. Amin. Because you follow Jesus, you don't have to. Do I have to follow? Do I not? If you deny yourself, you pick up the cross, automatically you follow Christ. Jadi mengikut Yesus itu bukan tentang keraguan ya. Kalau Anda memilih untuk mengikut Yesus, memikul salib itu pasti secara otomatis Anda mengikut Yesus. So the process goes from the beginning part, Jadi prosesnya itu dimulai dari awal, the denying yourself. yaitu menyangkal diri. Remember, it's not your strength, it's not your might. Bukan kekuatanmu, bukan pikiranmu. The Spirit of God lives in you, helps you. Roh Kudus yang hidup dalammu itu yang membantu engkau. Amen. Amin. If you use your own strength, you fail. Kalau Anda menggunakan kekuatan Anda sendiri, Anda gagal. If you ask Holy Spirit to help me, mengalirlah Roh Kudus. Holy Spirit help me. Holy Spirit help me. Kalau Anda
meminta Roh Kudus untuk mengalir dalam hidup Anda dan menolong Anda. He empowers you. Dia akan memberikan Anda kekuatan. Amen. Amin. That's the beautiful, manifestation of the Holy Spirit in believers' life. Itu adalah manifestasi Roh Kudus yang indah dalam kehidupan orang percaya. Yeah. So this morning I will speak on the sermon title, What is Holding You Back? Jadi pagi ini saya akan berkhotbah tentang apa yang menahan Anda. So when you want to walk, you want to follow, and something holds you back. Nah, Something holds you back. And you cannot follow. You cannot walk. jadi kalau Anda ini misalkan maunya jalan, tapi ada yang menahan Anda nggak akan bisa You just jalan. want to step out and want to read Bible, and then something holds you back again. Kalau Anda mau keluar, mau baca Alkitab, tapi ada yang menahan Anda nggak akan baca Alkitab. What is the thing that holding you back? Apa yang menahan Anda? When you want to follow Jesus, Ketika Anda mau mengikut Yesus, there's one thing that holding you back, itu ada satu hal yang menahanmu and God wants to release you. dan Tuhan mau melepaskanmu. Yeah, we can read from this story so that you can understand the truth. Kita baca dari cerita Alkitab ini. Okay, the rich young man, verse 16. Ya. Now a man came up to Jesus and asked, Teacher, what good thing must I do to get eternal life? Ada seorang datang kepada Yesus dan berkata, Guru, perbuatan baik apakah yang harus ku perbuat untuk memperoleh hidup yang kekal? 17. Why do you ask me about what is good? Jesus replied, There's only one who is good. God is good, right? If you want to enter life, obey the commandments. Jawab Yesus, apakah sebabnya engkau bertanya kepadaku tentang apa yang baik? Hanya satu yang baik, tetapi jikalau engkau ingin masuk ke dalam hidup, turutilah segala perintah Allah. Amen. Remember, this is a rich young man, Jadi ingat, ini adalah orang muda yang kaya. not just young man. Bukan cuma orang muda. Young man, if not rich, okay, this is rich and then young man. Ya, ini orang muda dan kaya lagi. The singles waiting for this kind of young Ya, man. jadi anak yang single-single ini pasti menunggu orang yang kayak gini. Rich young man. Jadi anak muda yang kaya. Yeah. But remember, we can hear from this story. Jadi ingat, kita akan dengar dari cerita ini. This young man asked Yeah. Jesus, Anak muda ini tanya kepada Yesus, what must I do? apa yang harus aku lakukan? Because he thinks himself has done so many great things. Karena dia berpikir dirinya ini sudah melakukan banyak hal. He has done a lot of things. Ya, dia sudah melakukan banyak hal. He's safe. Dia aman. Yeah. He has done a lot of good things. Dia sudah melakukan banyak hal yang baik. And then he asked, what is the thing that I need to do? Jadi dia tanya kepada Yesus, apa yang harus aku lakukan? And then Jesus said, there's only one who is good. Kemudian Yesus katakan hanya ada satu yang baik. God is good. Yaitu Amen. Allah Just itu know the baik. song. Even though you walk through valley, no matter what circumstances. Nah, jadi keingat lagu pujian tadi ya, yang God is good all the time. Terus di dalam lagu itu diceritakan through the valley, itu melalui lembah, Even though you melalui, walk through all the circumstances, melalui banyak keadaan, but God is good all the time. tapi Allah itu baik setiap waktu. Amen. And then Amen. Jesus said, obey the commandments. Dan Tuhan Yesus katakan, taatilah perintah. 18, it says, which ones? The man inquired. Nah, Jesus replied, kata orang itu kepadanya, perintah yang mana Yesus? Jesus Kata replied, do not murder, do not commit adultery, do not steal, do not give false testimony, honor your father, mother, and love your neighbor as yourself. Janganlah membunuh, jangan berzina, jangan mencuri, jangan mengucapkan saksi dusta, hormatilah ayah dan ibumu, dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. And those things are in the 10 commandments. Ya, semua hal ini kan ada di 10 perintah Allah. Everybody understand, right? 10 commandments that Semua. Moses gave. Ya, semuanya mengerti tentang 10 perintah Allah, bukan yang diberikan oleh Musa. It seems that he kept all those commandments. Kelihatannya dia itu mengikuti seluruh perintah itu, But he missed one important thing. tapi dia kehilangan satu hal yang penting. A lot of times we
think we have done this, we have done this, we have done this, we have kept all the commandments. Banyak kali kita itu sudah berpikir kita sudah melakukan hal ini dan hal itu, kita sudah menaati seluruh perintah. And then we are proud of ourselves. Dan kemudian kita bangga sama diri sendiri. I'm rich, Aku kaya, I'm a young man, aku anak muda, I also kept God's commandments. dan aku juga menaati perintah. Memegang perintah-perintah Tuhan. Ya. This is look from outside. Ini kelihatan dari luarnya aja. But God is looking into inside. Tapi Tuhan itu melihat ke dalam. Amen. Amin. A lot of times we deceive ourselves. Banyak kali kita menipu diri sendiri. And we think that we put a lot of mask or put something to hide our sinful nature. Ya, kita berpikir kita ini pakai topeng gitu ya, untuk menyembunyikan dosa. But remember, God wants us to be free. Tapi ingat bahwa Tuhan mau kita jadi bebas. Amen. Amin. Keep His commandments. What does it mean? Menjaga perintahnya, artinya itu apa? Because this young man thinks, I do not murder, I do not commit adultery, all those things, I didn't do it. Karena anak muda ini berpikir, aku tidak membunuh, aku tidak mencabul, Ya, berita verse apa, 20. dan lain-lain, Verse membunuh, 20. berzina, dan tidak mencuri, tidak mengucapkan saksi dusta. Verse 20, all this I have kept. The young man said, what do I still lack? Nah, ini dia katakan semuanya sudah kuturuti, apalagi yang masih kurang. Saya kurang apa lagi? Ya, I'm so good. I'm already in a sense like almost this, in a sense perfect. ya ini dia ini hampir sempurna, Rich, kaya, young man, anak muda, all the commandments I kept. semuanya perintah dijaga. But turn out God knows what is one thing that lacks. Tapi ternyata Tuhan tahu apa yang kurang. You guys want to know what it is? Anda mau tahu apa All itu? of us, we have something that lack that God is asking for that one. Nah, semua kita ini punya satu yang kurang itu dan Tuhan meminta itu. What is that? Apa itu? Look at this context. Lihat konteksnya. Jesus answered, Yesus if menjawab, you want to be perfect, go sell your possession, give to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come and follow me. jikalau engkau hendak sempurna, pergilah, jualah segala milikmu dan berikanlah itu kepada orang-orang miskin. Maka engkau akan beroleh harta di surga, kemudian datanglah kemari dan ikutlah aku. In New Living Translation, it says that you pick up the cross, then you follow me. Nah, di kitab Bible yang NLT di situ dikatakan memikul salib dan mengikut aku. Yeah, in NLT. Okay, Yeah, this is NLT. NIV, what I read. Itu beda, jadi beda translation gitu ya. So when Jesus said these very sharp words, Jadi Yesus mengatakan kata-kata yang tajam. you think that you have kept all the commandments. Anda pikir Anda sudah menjaga seluruh perintah. And there's one thing that you lack, Tapi ada satu hal yang kurang, that he kept. yang dia simpan. Yeah, and that's what Jesus knows, and Jesus asked him that one thing. Nah, itu yang Yesus tahu dan Yesus minta dia untuk melepaskan hal yang itu. Go sell all your possession. Pergi, jualah segala harta milikmu. This is maybe different for each one of us. Ya, ini mungkin beda ya kita. What is the one thing that holds you back from Ad- walking, following Jesus? Apakah satu hal itu yang menahan Anda untuk mengikuti Yesus, menghalangi ya? Yeah. So could be your ego. Itu mungkin ego. You think that, because your ego is so big, Karena egonya besar. then when you follow Jesus, you feel like you may not be in that so-called, you don't want to walk in that narrow road. Nah, mungkin karena egonya besar, terus Anda nggak mau jalan di jalan yang sempit itu. Because if someone who has big ego, he just want to do whatever he wants to do. Nah, karena orang yang mempunyai ego yang besar, dia itu sakarape dhewe. He cannot submit to the authority of God. Dia tidak bisa tunduk pada otoritas Tuhan. Yeah, it's very hard for him. Itu sangat sulit buat And dia. that's one thing that God is asking. Dan itulah satu hal yang Tuhan Could be minta. your ego, Bisa jadi ego, could be your wealth, bisa jadi kekayaan, could also be your hobby. atau bisa hobimu. Some people, they have hobbies until like you can see like they can spend hours and hours in doing that,
Jadi beberapa orang itu bisa menghabiskan waktu yang banyak untuk hobinya. And maybe there's something that holds you back is maybe your job, Tapi ada juga yang menahan Anda itu mungkin pekerjaan, maybe your career, your position, mungkin karir, posisi, maybe your power of influence. mungkin pengaruh, kekuasaan. Jesus knows. Tuhan Yesus tahu. That's the one thing that holds you. Itu adalah satu hal yang menahanmu, And- menghalangi. If we really want to follow Jesus, Kalau Anda mau mengikut Yesus, we must learn to really let go. kalau Anda harus belajar melepaskan. Amen? Amen. When you let go, Ketika Anda melepaskan, you can embrace what the Lord wants. Anda bisa merangkul apa yang Tuhan mau. And you're gonna walk in freedom. Dan Anda melangkah dalam So many kebebasan. Christians, Banyak orang Kristen they are under bondage. di bawah ikatan. They cannot be free Mereka tidak bisa because bebas they don't let go. karena mereka tidak melepaskan. They cannot receive the new thing. Mereka tidak dapat menerima hal yang baru. And God wants to give you freedom Dan this Tuhan morning. mau berikan Anda kebebasan. Amen? Amin. What is the one thing? Satu hal apa yang menahanmu? I do not know, Saya nggak tahu. but the Holy Spirit knows. Tapi Roh Kudus tahu. He may ask you this question in the days to come. Ya, Dia akan mungkin bertanya kepadamu pertanyaan ini di hari-hari mendatang. You look like walking, following Jesus, Kelihatannya Anda mengikut Yesus, but there's one thing you lack. tapi ada satu hal yang kurang. That's what He will ask. Yang itu yang Dia akan minta. Yeah, this is applied to everyone. Ini untuk semua ya. Yeah, including Berlaku. family. Could be very good. Family is very good. Ya, bisa jadi hal yang menahanmu itu adalah keluarga. Even though family is good thing, Walaupun keluarga itu baik, ya, but family also can be a hindrance. tapi keluarga itu bisa jadi penghalang. When you want to follow Jesus, Ketika Anda mau mengikut Yesus, you have the freedom. Anda memiliki kebebasan. And that's how you can lead your family. Itulah caranya Anda bisa memimpin keluarga. Sometimes family can be a hindrance, Kadang-kadang keluarga bisa menjadi penghalang and then the family will break apart. dan keluarga pecah. But if you follow Jesus, Tapi kalau Anda mengikut Yesus, no matter what happened with your family, tidak peduli apapun yang terjadi dengan keluarga, you love your family. Anda mencintai keluarga. Amen? Amin. It's a different thing of perspective. Itu perspektif cara pandang yang berbeda. Okay. Verse 22. This is very important. 22. Ini hal yang penting. Ayat When- 22. When the young man heard this, Ketika anak muda ini mendengar tentang hal ini, when Jesus said, "Sell all your possession," ketika Yesus berkata, jual seluruh harta milikmu. when the young man heard this, he went away sad, Nah, ketika anak muda mendengar ini, dia pergilah dengan sedih. because he had great wealth. Sebab banyak hartanya. We think that he kept all God's commandments, Ya, kita berpikir kita menjaga seluruh perintah. but turn out there's one thing that he still lacked. Tapi ternyata ada satu hal yang masih kurang. What is the attachment for him, for his Apa case? yang kekurangannya dia, yang menahan dia, Is his wealth. yaitu kekayaannya. Someone if attached with the wealth, Kalau orang terikat dengan kekayaan, they cannot move. mereka tidak bisa They cannot move on. bergerak, tidak bisa move on, Ya, berjalan terus. berjalan terus. Yeah, they cannot follow Jesus. Mereka nggak bisa ngikut Tuhan. So all of us, we will go through this process. Ya, kita semua ini melalui proses ini. Whether your health, Ya nggak peduli itu bisa kekayaan, kesehatan, or whether it's your friendship. ya bukan bisa jadi pertemanan. If you have any friendship that's not godly, Kalau Anda memiliki pertemanan yang tidak ilahi, with a man or with a woman that's not fear the Lord, dengan seorang pria atau wanita yang tidak takut Tuhan, then you have to really have the what you call decision, to make decision to say, I will follow Jesus. dan Anda harus benar-benar membuat keputusan Anda mengikut Yesus. I'm not talking about Christians only.
Saya nggak ngomongin masalah kekristenan. Many Christians don't follow Jesus. Banyak orang Kristen tidak mengikut They Yesus. say they are Christian, but they are not Ya, itu Christians. namanya Kristen KTP ya, ngikut Yesus tapi nggak ngikut Yesus. Yeah. So remember, if you have any relationship Jadi ingat kalau Anda memiliki hubungan that's not healthy, it's not in the godly way, yang hubungannya itu tidak ilahi, and you have to stand, you have to have a decision. Anda harus membuat keputusan, harus Amen. berdiri, To really willing to let go, benar-benar melepaskan and you can follow Jesus. dan Anda mengikut Yesus. Amen. Amin. Ready? Siap? Not easy. Nggak gampang. Same with this man. Sama dengan anak muda ini. I'm young. Aku muda, I'm rich. kaya, I work so hard. kerja keras. All this money, Semua uangnya ini, that's my life. itu adalah And you kehidupanku. ask me to leave all this? Dan engkau meminta aku meninggalkan semuanya ini? And this young man said. Dan anak muda ini sedih. So do you think he still walked with Jesus? Anda pikir dia masih berjalan sama Yesus? No, he left. Enggak, dia meninggalkan He Yesus. walked. Jesus over there, he walked that way. Nah, jadi Yesus di situ dia berbalik arah. Ya, nggak jadi Nggak ikut jadi Yesus. ikut. So many people like that. Jadi banyak orang seperti itu. It seems they follow Jesus, but turn out, no, they are not following Jesus. They're following their own ego. Kelihatannya mereka ikut Yesus, tapi sebenarnya mereka ikuti egonya They sendiri. follow their own ambition. Ya, mereka mengikuti ambisinya They sendiri. follow their own evil desire. Ya, mereka mengikuti keinginan jahatnya mereka Or sendiri. whatever it is Apapun itu that holds you back. yang menahanmu, You menghalangi, have to let go. mereka harus pergi, harus lepaskan. Yeah. Amen. Amin. So let go. Ya, lepaskan. If you let go, you can follow Jesus with freedom. Kalau Anda melepaskan, Anda bisa mengikut Yesus dengan kebebasan. With the situation, condition of my family, Tidak dengan kondisi keluarga saya. I thank God that God is letting us go through the process purify us. Saya bersyukur bahwa Tuhan mengizinkan kami melewati proses-proses untuk memurnikan. And to follow Jesus, just to follow Jesus. Dan mengikut Yesus, hanya mengikut Yesus. If we don't really follow Jesus, Kalau kita tidak mengikuti Yesus sungguh-sungguh, it's just lip service. hanya lip service itu basa-basi, Doesn't make impact. nggak akan membuat pengaruh. So when we want to be authentic Christians, Kita mau menjadi orang Kristen yang original, otentik. yeah, we really must deny ourselves, pick up the cross and follow Jesus. Kita benar-benar harus menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Okay, this is the same passage. Let's look from Luke. Sorry. Mark Mark chapter 10, chapter verse 10, 21. Sorry. verse 21. Yeah, 21. Jesus looked at him and loved him. Nah, tetapi Yesus memandang dia dan menaruh kasih kepadanya. That's how Jesus meet the people. Dan itulah bagaimana Yesus bertemu dengan orang. Jesus didn't say no like that. No. Jadi Tuhan Yesus tidak katakan Jesus menunggu looked dia. at him Tapi Yesus memandang dia and loved him. dan mengasihinya. How beautiful it is. Nah, betapa luar biasa indahnya. He said itu ya. he came to us Dia datang kepada kita and loved us. dan mengasihi kita. And he said, one thing you lack. Dan dia katakan satu hal yang kurang. Go sell everything you have. Pergi, jualah harta milikmu. Give to the poor. Berikan kepada orang miskin. How can? Kok bisa? I Gimana? work so hard. Aku udah kerja keras. I deserve all this. Aku layak mendapatkan semuanya itu. But turn out that wealth is the attachment. Tapi ternyata kekayaan itu adalah yang Mengikat menghalanginya dia. Mengikat dia. Ya. Yeah. And then it says that then come and follow me. Kemudian datang dan ikutlah aku. 22 it says, Ayat 22, at this the man's face fell. mendengar perkataan itu ia menjadi kecewa. Yeah. He went away sad because he had great wealth. Dia pergi dengan sedih sebab banyak hartanya. In the coming days, you will go through this test. Ya, di hari-hari ke depan Anda akan melewati tes ini. God will ask you for that one thing.
Tuhan akan bertanya kepadamu hal yang What satu. is holding you back? Apa yang menghalangimu? Yeah, Holy Spirit will reveal it. Ya, Roh Kudus akan mengungkapkannya. Because when you want to listen, Karena ketika Anda mau mendengar, you want to open up your heart, Anda mau buka hati, God will meet you, bring you to the right people at the right place at the right time, everything. Tuhan akan membawa engkau kepada orang yang benar, di tempat yang benar, dan waktu yang benar. You are not looking for your own promotion. Anda tidak mencari promosi diri sendiri. God will promote you. Tuhan yang akan mempromosikan Anda. Amen. Everybody ready for promotion? Ya, Yes. siap promosi? Yeah, not promote to glory. Yeah, not yet. Yeah. Ya, bukan promosi untuk kemuliaan. No, Belum. promoted to glory means meninggal gitu ya. Not yet. Yeah. Belum itu ya, belum waktunya. Yeah. So promotion comes from the Lord. Ya, jadi promosi datang dari Tuhan. If you learn to be faithful, Kalau Anda belajar setia, you learn to hear and obey, belajar untuk mendengar dan taat, walk in obedience, berjalan dalam kebenaran, God will lead you to His path. Tuhan akan memimpin Anda ke jalan-jalannya. Amen. Amin. It's amazing because God's timing. Itu luar biasa. Itu adalah waktu Tuhan. God can do it now. Tuhan bisa aja lakukan sekarang. God can do it tomorrow. Kan? Tuhan bisa lakukan besok. God can do it anytime. Tuhan bisa lakukan kapan aja. But He's waiting for our readiness. Tapi Dia menunggu kesiapan kita. Are you ready? Apakah Anda siap? Ready? Siap. Yes, I'm Ya, ready. Saya siap. Yeah, ready means anytime. Jesus want to come. Ya. Siap itu artinya kapan aja. Kalau Yesus mau datang, We are ready. kita siap. So we're ready to be sent. Siap dikirim, Diutus. Yeah. diutus, ya. Diutus. Ready to do what He wants you to do. Ya. Siap untuk melakukan kehendak Tuhan. After Ezekiel passed away, Setelah Hizkia meninggal, we are ready to do his assignment kami siap untuk melakukan tugas for the new assignment in season of life. di tugas yang baru, di musim yang baru. So everybody, we must learn to be ready. Semua harus belajar siap. Yeah, because God is ready to pour out. It's just waiting for our time. Karena Tuhan itu, Our readiness. Tuhan itu sebenarnya sudah siap aja untuk mencurahkan, tapi Dia juga menunggu kesiapan kita. So now I would like to give you some practical steps how to find out the one thing. Nah, sekarang saya mau berikan hal-hal yang praktis untuk menemukan hal apa yang menghalangi. Because that could be wealth for this young man context. Nah, di dalam konteks anak muda ini yang menghalangi adalah kekayaan, Can be ego, can be popularity, ego, popularitas, world position, posisi, and even sin, dan bahkan juga dosa. Because sin is the greatest hindrance. Dan dosa itu adalah penghalang terbesar. Yeah, people can have a very in a high position or influence, Orang bisa memiliki posisi yang tinggi but if they still hide the sin, dan pengaruh, dan mereka kalau masih menyembunyikan dosa, and someday it gonna explode. ya dosanya bisa saja meledak It's like a cancer. seperti kanker. Yeah, it will spread and spread and spread. Itu akan menyebar dan So that's why don't keep any sin, Itulah sebabnya jangan simpan dosa. whether sins of our thought Ya, dosa pikiran, or in action, dosa perbuatan, on words. dan dosa We perkataan. must really live in righteousness. Kita harus hidup dalam kebenaran. Amen. Amin. Because the truth will set you free. Karena kebenaran akan membebaskanmu. And then all this kind of thing, the first easy step, practical step is learn to be honest. Nah, hal praktis pertama adalah belajar untuk jujur. Learn to be honest. What is your attachment? Belajar jujur, apa yang menghalangi, yang mengikat. Yeah, maybe things that you love money more than anything. Mungkin Anda tuh mengasihi uang lebih dari segala. You love people praise. Sorry? You love people praise. Anda menyukai pujian orang lain. And you love to be so-called to be always put number one. Ya, Anda sukanya jadi nomor satu terus. And all those kind of things you learn to be honest. Dan Anda belajar untuk jujur. And there are things that you know that there's one thing only the Lord can help you to overcome.
ada satu hal yang hanya Tuhan yang bisa membantu Anda untuk mengatasi. That's why you need to be honest. Itulah sebabnya Anda harus jujur. Honest, confess, Jujur, akui, and then you ask Holy Spirit to help. dan Anda minta Roh Kudus. Holy Spirit, help me. Roh Kudus, tolong aku. Because sometimes when people already hide the sin Karena or have that one thing, kadang ketika orang mulai sudah menyembunyikan dosa, they will ignore everybody. mereka akan tidak mempedulikan orang lain. You know this way is already wrong way. Anda tahu ini jalannya salah. But because you want it, and you want it, you ignore everybody. Tapi karena Anda mau, Anda mengabaikan orang lain. And then finally, when you walk through that road, Dan akhirnya ketika Anda melewati jalan you itu, face many unnecessary, Anda burdens. menghadapi hal-hal yang nggak perlu. unnecessary burdens. Ya, beban-beban yang nggak perlu. So now we want to be free. We want to walk in confidence. Sekarang kita mau bebas, kita mau jalan dalam kepercayaan. We don't want diri, to carry all the world burden, tidak mau membawa beban-beban, the yoke of the world. ya, beban dunia. kuk We dunia. don't want. We want Tidak His mau. yoke. Kita mau kuk yang dari Tuhan. When His yoke put on us, Ketika Dia meletakkan kuknya, the burden is easy. bebannya ringan Isn't that true? Benar. Light and Yeah. and easy. dan ringan dan mudah. Isn't that what we want? Apakah itu yang kita Light inginkan? and easy. Benarkah ya? Hidup itu gampang, mudah. Light and the yoke, His yoke. Ya. Okay, so now also the practical step, you ask God, more of you, Lord, and less of me. More of you, Lord, less of me. Yang kedua, Anda minta sama Tuhan, Tuhan Bertambah-tambah. lebih ya, bertambah-tambah, tapi aku yang berkurang. Lord, more of you, more of you, Ya. more of you. Tuhan, ya Engkau bertambah, aku berkurang. Less of me, less of me, less of me. Ya, aku berkurang, aku berkurang. Then you will see how God will work in your life. Dan Anda akan melihat bagaimana Tuhan bekerja dalam kehidupan Like the song Anda. we sang, Bejanamu. Seperti lagu yang kita nyanyikan, Mengiringmu seumur hidupku. That's beautiful. itu adalah indah. Follow Jesus all the rest of our lives. Mengikut Yesus sepanjang hidup Until the last breath. sampai nafas terakhir. We want to follow Him Kita mau mengikut Dia and fulfill His calling. dan memenuhi panggilannya. And then the third one is your willingness to walk in obedience. Nah, ketiga adalah keinginan Anda, kehendak Anda untuk berjalan dalam ketaatan. So just now be honest, confess, Jujur, akui, and then you ask God for more of Him and less of you. ya minta Tuhan, Engkau bertambah, aku semakin berkurang. And then the your third point is your willingness to obey. Yang ketiga adalah kehendakmu untuk taat. The last verse, Isaiah 30, Yesaya 30, 30. verse 21. Yesaya 30. I ever spoke this on the first week of the year. Okay, Isaiah chapter 30, verse 21. Ayat 21. Okay. Whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you. Iya. Nggak peduli ya, kamu ini jalan ke kanan atau jalan ke kiri, telingamu ini akan mendengar suara di belakangmu. Saying, this is the way, walk in it. Berkata, ini adalah jalannya, berjalanlah di situ. Are you ready to hear that voice? Ya, apakah Anda siap untuk mendengar suara itu? When you build a relationship, Ketika Anda membangun sebuah hubungan, maybe you build your career, mungkin Anda membangun karir, maybe you are in ministry, mungkin Anda di pelayanan, maybe also in your finance, in everything. ya mungkin di segala bidang kehidupan, The voice of the Lord will speak to you. suara Tuhan akan bicara kepadamu. Walk in this way, Ya, Dia akan katakan jalanlah di jalan yang and we ini, will walk in that way. dan Anda jalan di jalan yang itu. Amen. Amin. Because when you already hear that voice and you still do not follow or obey, Kalau Anda masih dengarkan suara itu dan Anda nggak taat, then you are in what you call, you're gonna face all this.
consequences on your own. Nah, Anda akan menghadapi konsekuensi karena perbuatan Anda sendiri. And that's very unpleasant. Itu sangat tidak menyenangkan. But when we hear God's voice and we walk in it, Tapi ketika kita mendengar suara Tuhan dan kita berjalan sesuai, even though it's very difficult, walaupun itu sangat sulit, even though it's very narrow, walaupun itu sangat sempit, but you have the joy. Anda ada sukacita. Amen. Amin. Just now the song we sang, Yesus sukacitaku, something like Ya, that. lagu yang tadi kita nyanyikan. Yeah, we must leave behind Kita harus Tinggalkan. menanggalkan di and belakang. want to follow Jesus. Aku mau mengikut Yesus. Amen. Amin. Okay, thank you Miss Greta. Ya. Jadi ayat ini perenungannya adalah banyak hal di dalam hidup kita itu tersembunyi sesuatu. Kadang-kadang kita nggak tahu juga apa yang tersembunyi itu, dan Tuhan mau kita mengalami kelepasan. Ya, jadi biar buka hati kita. Izinkan Tuhan mengkoreksi, kalau bahasa Inggrisnya itu kayak ditekan di titik yang ini nih, sebelah ini. Kalau yang orang kaya ini kan kena tekannya itu apa? Kekayaannya. Tapi kalau kita kan mungkin kita, ya aku nggak kaya, ya jual nggak apa-apa, orang saya nggak kaya gitu. Tapi kalau yang buat dia itu kekayaan itu adalah segala-galanya. Apa segala-galanya buat kita? Kalau segala-galanya adalah sesuatu yang kita rindukan, pencapaian-pencapaian yang tidak sesuai dengan jalan Tuhan, berarti harus waktunya untuk kita tinggalkan. Mari saudara terkasih, ambil waktu untuk merenungkan firman yang kita dengar. Firman ini tidak panjang lebar, tapi sangat titik poin yang Tuhan sedang tekan, yang sedang Tuhan tunjuk dalam hidup kita. Apa itu? Sehingga membuat kita, menahan kita untuk berjalan mengikut Yesus. Apa yang menahan kita sehingga kita tidak bisa mengikut Yesus dengan sepenuhnya? Saya tidak tahu apa satu itu, tapi Roh Kudus tahu. Dan Roh Kudus akan menolong saudara yang membuka hati. Roh Kudus tolong, Roh Kudus tolong, Roh Kudus tolong. Roh Kudus tunjukkan, Roh Kudus tunjukkan apa satu itu yang menghalangi engkau untuk mengiring Yesus. Apa satu itu? Tuhan mau melepaskan, Tuhan mau memberikan engkau kelegaan sehingga engkau berjalan dalam kemenangan, dalam kelegaan mengiring Yesus seumur hidup. Terima kasih Bapa. Roh Kudus nyatakan, Roh Kudus nyatakan, Roh Kudus nyatakan. Roh Kudus, Roh Kudus, Roh Kudus tolong. Terima kasih Bapa. Bapak, kami bersyukur Tuhan sudah menyertai kami dalam ibadah dari pagi hari ini, dari awal pertengahan sampai selesai. Semua yang sudah ikut ambil bagian dan melayani, Tuhan berkati. Kami akan percaya jeripaya setiap yang melayani, Tuhan sendiri yang perhitungkan. Berkati juga umat jemaat-Mu. Kami percaya mereka yang datang melangkah dengan iman. Kami percaya Tuhan mereka dipuaskan. Tuhan yang memberikan kekuatan, sukacita, kesehatan, maupun juga terobosan, kemenangan bagi setiap jemaat. Di dalam nama Yesus, Tuhan sendiri akan pakai kehidupan jemaat menjadi berkat di lingkungan tetangga, dimanapun berada. Terima kasih Bapak, berkati gedung ini, berkati pemilik dan semua orang-orang yang ada di kawasan ini. Jamah, selamatkan jiwa-jiwa yang ada. Pakai gerejamu di tempat ini sebagai sebagai kubu doa Bapak. Doa untuk kota, doa untuk bangsa yang ada di dunia. Terima kasih Bapak, terima kasih Yesus. Berkati Indonesia, pemerintah yang ada, roh takut akan Tuhan ada pada pemerintah kami, ada bangsa kami. Kami berdoa untuk keselamatan Indonesia dalam nama Yesus. Maupun apapun prediksi tentang ekonomi, bersama Yesus kami dapat melewatinya.
Bapa, kami doakan berkat juga untuk gereja-gereja Tuhan di penghujung akhir zaman ini, supaya gereja-gereja Tuhan bangkit menjadi seperti yang Tuhan kehendaki. Sehingga gereja Tuhan yang dibangun di atas dasar batu karang yang teguh tidak akan tergoncangkan. Yesus adalah pusat dalam kehidupan kami. Berkati gereja-gereja Tuhan dimanapun berada sebagai mercusuar untuk keselamatan jiwa-jiwa bagi jiwa-jiwa yang ada. Terima kasih Bapak. Mari saudara angkat kedua tangan, terima ucapan berkat. Tuhan memberkati engkau, Tuhan melindungi engkau, Dia menyinari engkau dan wajahnya memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya padamu, memberi engkau damai sejahtera. Pulanglah dan terimalah berkat kasih karunia dari Allah Bapa, cinta kasih dari Tuhan Yesus, persekutuan Allah Roh Kudus menyertai kita semua hari ini sampai Maranatha Yesus datang kembali. Di dalam nama Tuhan Yesus.